Машина хыҫҫӑн машина ҫула тухать. Чӑваш Енрен мобилизациленнисем хатӗрленекен центрсене республикӑран час-час пулӑшу каять. Черетлӗ ҫул ҫӳревре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ентеш-салтаксен кӑмӑл-туйӑмӗ, вӗсен хатӗрленӗвӗ пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова каласа парать. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑниччен мобилизациленнисене хатӗрлев центрӗсенче вӗрентеҫҫӗ. Ҫапӑҫу вӑрттӑнлӑхӗпе паллашнӑ чухнех салтаксене кирлӗ хатӗрпе, тумтирпе тивӗҫтермелле. Ҫапла палӑртать Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫак тӗллевпех Чӑваш Енри резерв фондӗнчен 100 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Хатӗрленӳ тапхӑрӗнче кирлӗ япаласене илме пуҫланӑ. Ҫакӑншӑн Чӑваш Республикин гражданла оборона тата синкерлӗ лару-тӑру патшалӑх комитечӗ яваплӑ. Ентеш-салтаксем вӑхӑтлӑх вырнаҫнӑ пунктсене пулӑшу кайма пуҫларӗ те. Черетлӗ тӗрев кӳршӗре вырнаҫнӑ хӑнӑхтару центрне ҫитрӗ. Кирлӗ хатӗр-хӗтӗре хальхинче тӑватӑ машинӑпа кӳрсе килчӗҫ. Ҫав хатӗрсен шутне ӗнтӗ кӗрет пирӗн ҫывӑрмалли михӗсем, ковриксем, ӑшӑ атӑсем, балаклавӑсем, кнопкӑллӑ телефонсем. Эпир ӗнтӗ кунта ҫак мобилизациленӗ чӑваш ачисен подразделенин командирӗсемпе калаҫасшӑн, малалла вӗсемпе ҫыхӑну тытса палӑртасшӑн. Вӗрентӳ центрӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кунсенче ҫеҫ Улатӑр, Йӗпреҫ, Елчӗк районӗсенчен пулӑшу ҫитнӗ. Чӑваш Енре нумай район хӑйсен тӑрӑхӗсенчен мобилизациленнисене май килнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Кунта питӗ нумай ӳскелеҫҫӗ материальная помощь. Как представители республикинчен, так и районсенчен. Глава администрации сельских поселений и хӑйсем глава администрации районсенчен. Питӗ вӑйлӑ помощь парать пирӗн валли. Паян Чӑваш Республикинчен килчӗ тӑватӑ машин, пӗтӗмпе гуманитарный помощьпа. Вӗсем япаласене паратпӑр личный состава. Пӗтӗм личный состав будет обеспечен. Ял-хулара пурӑнакансем хавхалантарнине, пулӑшнине салтаксем те туяҫҫӗ. Хатӗрленӳ центрӗнче нумай ҫамрӑкӑн кӑмӑлӗ ҫӗкленӳллӗ пулни сисӗнет. Кӑмӑлсем лайӑх, настроенипе сразу нумай шутламасӑрах сразу военкомата карӑмӑр. Хамӑрӑн долг вӗт-ха пӗр армине призывас тунӑ, кайса килнӗ. Как бы арҫын, кашни арҫын ачан долги ҫак повестка парсан килмелли. Тарса шырас кӑмӑлсем килмерӗҫ, сразу чупрӑмӑр военкомата. Чӑваш халӑхӗ вот ҫав питӗ сплоченность пулса карӗ. Пурте пӗр-пӗринпе пӗриншӗн чупатпӑр, мӗн тӑватпӑр. Йывӑр вӑхӑтра кам такӑнса ӳкет, ӑна йӑтса чупатпӑр, мӗн тӑватпӑр, пулӑшатпӑр. Унӗнпе вот питӗ лайӑх. Вот Чӑваш хӑй республики питӗ хӑйӗн вӑйлӑхне кӑтартрӗ халь. Владимир повестка панипе вӗрентӳ центрне килнӗ пулсан, Евгений вара хӑй ирӗкӗпе ҫак ҫула суйласа илнӗ. Ҫамрӑксене пулӑшса пымалла, вӗсен патриотизм туйӑмне вӑйлатмалла, тет 43 ҫулти усламҫӑ. Ачаранах пӗрле ӳснисене ниепле те пӑрахайманнине калать вӑл. Мобилизаци пуҫланнӑ хыҫҫӑн манӑн по возрасту кӑштах кӑна, тем более кам служил в военно-морской флотра, мӗншӗн ӑнланмарӑм, памаҫҫӗ повесткӑсем. Кун хыҫҫӑн кун киле пуҫларӗ повестка. Кӳршӗне, племяннике, тӑванси, пӗтӗм хамӑр ентешсе. Пӗринчен пӗри ҫамрӑк. Ҫавӑнпа шутласа илтӗм те пӗрле кӗсемпе служить туса килетпӗр, ҫӗнтерсе килетпӗр. Укҫашӑн мар эпир унта каятпӑр. Хамӑр ҫӗршывшӑн, хамӑр ачасемшӗн сыхлама каятпӑр. Центрта кашни кун хӑй йӗркипе иртет. Чи кирли вара – хатӗрленӳ. Апатсене ҫитереҫҫӗ, кунне виҫӗ хутчен. Ҫитереҫ чиперех. Вӗренетпӗр, хатӗрленетпӗр. Халь боевой стрельбӑсем пыма пуҫларӗҫ. Эрнере, пӗтӗм эрне автоматран переҫҫӗ, тренировкӑсем пыраҫҫӗ. Помещенинче ӑшӑ, пӗтӗмпех пур. Пока пӗтӗмпех хатӗрленмепӗр, пока ҫынсем вӗренсе пӗтермеҫҫӗ, эпир кунтан ниҫта та каймапӑр. Пӗтӗм япаласене пока илмепӗр, ниҫта та каймапӑр. Пӗтӗм ҫынсем будут обеспечены япаласем пӗтӗмпех. Спальный мешок, коврик, обувь пӗтӗмпех параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Георгий Кривошеин.